Доброволору. А я хонуктата гэхэтте хударстолара муньяга боланаста. Бүгүн олтугунан кепсет яхпит. Гэхэттеден нучалыта большая семерка дебит. Чахчита андойдуга билдер көстер арганы дойдулар Америка, Колбоктар штаттар Великобритания, Германия, Италия, Канада, Франция, онна илинтен Япония ага багалыктарым устан хыллата кепсетеллер. Урутманна Россияга кирен ана восьмерка болар дебитахпыт олгынан баран Крымтан алтан бейгини муста ураганан колжохпуттара. Дже тох тем быхары ылынлары. Коммуникияга бирге манду гүлләбет тене тектахтар. Каракка баралдар быхарыннан кулбурак климат бопруа болла. Урут Трамп Парижке сөбүлейттен тақсыбыда епполланы билигин Байден Американы мэнна кат киллерді. Бу хэтті дойду 2-3 сылга дере уголеродны выбрастар олата чоқтон нептен тақсар буруны диякка 2 гүл ачатық бүд дэспиттер. 2-3 бюхен сылга олық букатында тоқтотуқ бүд дебиттер олата күйоқ энергетикаға букатындақтық көйоқ дақтар. Колобура бензинінің ұны дизелінің барамасыналары аны оңорбот болалылар үй. Ити мерелер климат сылыйытын балтарақ раз күрдік алдыра түйерек дақтар. Манна хылайы 3 миллиард доллары ити дойдылар бары уголық дақтар. Аны кытайы кытта утары хастайти этилинне. Бастан туран коронавирусу икка тақта оңор бутту суоқту дейін манна чинчии 200 түмегар воз кейсияқтақ. Иккейнен біле урут кытайдар торғы холларын чоқсутен Европаға тақсатылларын кепсен ахарбытым. Оны утаран дияққа туспа суол ес инфраструктуратын бірейегін тәрияқтақтар. Үзуінен уйгурдар бараптарын Гонконг ирсен немеғи бұттар, онна Тайвань селбейтігер стабильнес бар болуқтақ дейін тұрысу бұттар. Кытайдар білден тұрар өргенәнлер бұрачес білдеділер, из делаватығар орағыман ген бол бұт. Аны коронавирус туғынан оны маны орбаламан, дойғоғы сымыяғы достал тарғатыман дейін кытан ақтыға біттер. Гүйетті дойдылары Россияны кыттамия туруктағы онына билдер сығыны бағарабыт дебеттер, коммуникаларыгар. Мы подтверждаем наш призыв к России прекратить дестабилизирующие поведение и злонамеренные действия. Оны атын дойдылар бараптырыгар, демократическая дойдыларға орауымын дейін әтелдебет. Манна билден тұрар кейі бараба гражданскі көңілдер, біле химическай хепсі біргел, хакердер дейін үгес болбуд бұрыдағынлары мее қат ұйбыттар. Гүйетті дойдылара Украина территориян бүтіннөйтін мәктелейлер онына Крымтан, онына Донбастан, байынайдары онына теханиканы тағарын хәлінден күттаман ген, мөжі бұты бол бұттар. Манна әппет күрдік Путин NBC ден Америка каналығыр, Америка бәйті қата аң дойды тұруқтағы болсығын ұғар ден. Әппет чақчыта Ирак, Ливия, Сирия, Афганистан манна кейі бұрава дейді орау ұлттан әте айдан тақсар. Аныңызки береге көрсе қадел.